No poď nabok, ju nechajte, že nech vozí po koberci, nech ukáže. Beno. Po tebe mal loziť? Nie, po mne. Po mne. Ani. Ani. Kukuk. Ani. Co to? No vidíš, on sa presťahovala. Láhnite si obidvaja na brucho. No, vidíš. Láhnite si na brucho, na chrbát obidvaja. No, sa zlákla teraz. Čo si jej? No, čo nariekame. Pomojkajú trošku oby. Dobre. Šaša, Maša. Hej. Však ju trestneš po hlave, tak čo jej urobíš?